Casteddu. Pro sa partzida contra su Nàpoli torrat Cragno, est negativu a su tampone. S'iscuadra est torrada a s'allenare a pustis de duas dies de pasu. Su Casteddu est preparende·si pro sa partzida de domìniga contra su Nàpoli. Est torradu Cragno, a pustis chi est resurtadu positivu a su Covid in sa natzionale. A s'ùrtimu tampone chi at dadu est resurtadu negativu, como depet fàghere àteras bìsitas pro pòdere tènnere su permissu pro torrare a s'allenare e a zogare. A pustis de duas dies de pasu, chi sos zogadores teniant pro si pasare dae sas tres partidas zogadas de sighidu in oto dies, s'iscuadra de Semplici est ammaniende in Assèmini in su tzentru isportivu sa partzida de domìniga in s'istàdiu Diego Armando Maradona. S'allenadore de sos sardos at a pòdere fàghere zogare Nainggolan, chi at iscontadu una die de iscualìfica, ma at a mancare Marin, l'ant iscualificadu contra sa Roma. Su mese de maju pro su Casteddu est prenu de partzidas meda difìtziles, partzidas chi at a dèpere gherrare cun totu sas fortzas si cheret abarrare in Sèrie A. A pustis de su Nàpoli su Casteddu zogat contra su Benevento e sas ùrtimas tres partidas las at a zogare contra sa Fiorentina, su Milan e su Genoa.